Тахана вай ламаз тӀехь доьшуш долчу бисмилла тӀехь доккхучу гӀалатах ду хӀара. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» оццехь долу енаш шалха ца алар. Ибну Касир шен тафсирехь хьахийна иза, ворхӀе къираатехь «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» аьлла ду, и енаш шалха олийла аьлла. Цхьадолчу къираатехь деана и цхьалха аьлча мегар ду аьлла, делахь иза тӀеоьцуш къираат дац, иза юхатухуш долу къираат ду. Нагахь санна ахь и енаш шалха ца алахь, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» цхьацца олуш ахь алахь, цуьнан маьӀна хуьлу: оха Ӏибадат до маьлхан нуьран, оха маьлхан нуьрера гӀо ло-кх аьлла. Амма нийса дерг «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» аьлла енаш шалха алар ду. ТӀаккха цуьнан маьӀна: хӀай везан Дела, оха хьуна Ӏибадат до, хӀай везан Дела, оха хьоьгара гӀо ло-кх аьлла. Иштта маьӀна ду. ضوء الشمس.